chiˇ mvuh ve yoˬ. 因为你在万人中拣选我们成为你的儿女。 Awˬ lawn k'o, chaw maˇ jaˇ ve chaw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ la ve. 今天拉胡18区的众弟兄姐妹们站在你的面前。 Yaꞈ nyi ngaˬ hui hpaꞈ teꞈ chi hiˉ ve awˬ yanˇ awˬ nu teˇ hpaˍ chaw kaꞈ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hkuiˉ taˍ ve. 他们要再一次的立志。 Ngaˬ hui chaw kaꞈ hk'aw lo teˇ geh dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo, 我们要先求你的国和你的义。 Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ caˇ tuˬ yoˬ. 我们要一生跟随你，永远不偏离你。 Ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve teˇ co-e G'uiˬsha nawˬ hk'aˇ suh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ tcuh. 就求主你大大的使用拉胡18区的信徒们。 G'uiˬsha-oˬ, hpaꞈ teꞈ chi hiˉ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ laˇ suh awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, 将你的爱分享出去。 G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ g'a tuˬ. 谢谢你听我们的祷告。 Bon jaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw htaꞈ na yuˬ laˇ ve pa taw, 祷告奉耶稣基督最宝贵的名祈求。 Teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ ve yoˬ. 阿门。请坐。 Teˇ geh k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 告能够等待他们的。Ngaˬ hui chaw hk'e yawˇ hui venˇbaˆ awˬ tawˇ hkawˇ laˬ hk'e k'awꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceh g'a ve. 但是如果他们回头，他们就有希望了。Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui leh venˇbaˆ awˬ tawˇ hkawˇ leh k'awꞈ la k'awꞈ hk'e dawˇ, yawˇ hui kaꞈ dawˇ law tuˬ cawˬ shaw ve yoˬ. 这是大小儿子的情况。Chi ve chaw hk'e Nawˬ lehˬ awˬ laˇ ve, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha bon maˇ chiˇ mvuh k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. K'oˆ leh G'uiˬsha chi pawehˇ te tcuh ve. Awˬ lawn peuˬ pawehˇ teˇ maˬ maˇ te tcuh ve k'oˆ ve htaˇ, Passover, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ ve htaˇ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ ve. Ponˬ ve hpehˇ ve naˉ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ ve chaw ponˬ ve hpehˇ ve, nyi ve laˇ tsuhˇ g'aꞈ hkanˍ leh teˇ pawˆ ponˬ tawˆ la ve pawehˇ. Chi teˇ maˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'awꞈ te tcuh le k'oˆ jaˇ htaˇ,